the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days, You walk me, you talk me. Fáilte rás chuig Gaeilge Weekly agus fáilte chuig Bologna anseo I dúsceart na Hiodála. Well, tá mé imil Bologna aos na méid tíorc I lár na cathraach. Ach fáilte, tá mé fós anseo san Hiodála. mBéarla sin ní rá aon episód ní rá aon agrám nua an satans caite just dúirt mé, you know what, cai mé seachtain amháin a thógáil sir am éigean idir inis agus episód iver ein chéad, mar tá mé géirí gohfuil an céadú episód ag teachtach dáta áirithe chomh sin bhí sam leil póir an tíir seachtain na seo ba lán rudí ar siúil ba méid tógáil té lún sir te an nábí méid tafaidú ar an lún chomh sin tá mé ag taistal ar an géadaín ba ar an rudí a feicáil agus lán rudí a olbhú ré ar an mórt agus dúirt mé óád níos éasca tá seachtain a thógáil sir buos le dia tá post agam agus tá an salúpocht an flexibility sin am stócha an seachtain a thógáil sir nuair atá mé géirí mBéarla sin ní rá aon Gaeilge Weekly an seachtain scatsa ach le cúnaide ba episód ag teachtach gach seachtain inis idir inis agus thart ar míúil mílúnas agus an sin tóiciint cúpla seachtain sir marscanach don saora. Ach yeah, tá mise an seo I Bologna, so tháinig mé, well, tá mé ag fannacht tamil eile ba mén so caiiciis in omláin ag deire ma thurs, so tháinig mé te chéadín sa catsa agus ba mé ag fannacht go dtí te chéadín sa catsa go dtí an dara lá mí aibrehan, so caiiciis in omláin agus tá sé dul hínta agus tócha an chuid smód an aigrean so ba mé ag láirt beganín faoi nidal, beganín faoi céimfá a tháinig mén so, beganín faoi is tócha na hathí go dtí siot, mén seo le Caroláin na cúglá anús, ma planna agus mise an seogus just gacard buinte leis an idal. So, ar dús is tócha tháinig an smaoinmhóig an thart ar mé tásún goil an audio ceirceáir mar ar nói tá mé láit nua tá mé arís thiomar culta gom leiscail ach arís na sam a gcónaí gach seomar sa dán bín an audio bín na acoustics beagnaí ar friúil tásún goil sé ceirceáir ceapan gohfuil sé ach má tá sé beagnaí níos measa ná marscanach. Seanscoil sé beagnaí níos fearr ná marscanach ach arénos tásún nach chfuil sé róganna. So yeah, hart well actually river sin, hart meanar gabhils fe cahar, hos me ag fólam na Hiodálaise. Mar soldíh mas rud ag gúil se bhí éisteacht gomininic le Gaeilge Weekly is íbhalam na teangacha ar nó bín méid múna na Gaeilge agus ag déanóán rudí is saoil na Gaeilge tá an mBéarla fear ná ní fear tá mBéarla fear úsáilte cachtá mixed relationship stáil agam leis an mBéarla mar bhí me actually ag láirt faoi seo beidir an tagrant ar nach ceapan grá sé ag láirt beganín faoi an chuí bhfuil an mBéarla is ag éirí mar cheanga an dain agus tá mBéarla ag an lá daoine aris ní ceapan ghfuil sé actually ag an méid sin daoine mar a cheaptar ceapan ghfuil sé ag an lá daoine ógas an Eorp ach seach sé sin níl an mBéarla ag an lá daoine ach fé mé láirtú sin ar éonos cean san na hagraní sin i ri seachtain na Gaeilge agus san imé hon láirtrí ríis ach an sin an Spáinis amanis ar nói marall chuil mé mo chónaí sa Spáin le ceir bliana anuas agus is íbhalam an Spáinis úsáids agus dúirt mé thart ar blian go leabhar hin so bit tear gabhils fé 3 nó tús gabhils fé 4 tá an level a bhí weim I gcónaí tá sé buinte amach agam sa Spáinis. Now, níl sé sin le rá ó nach bhfuil mé an fios a chur ar mo chuid Spáinise tá mé gan ná tá mé an a lámfios a chur ar mo chuid Spáinise agus I úsáid níos mó agus mar sinse, but thuirt mé tá mé an chora dhéanam le daoine gan fáibre bé tá mé an beag na gachar de thuiscint le Spáinis na Spáine ar éonos beagnaí níos deachar más rud é go mé ag éisteacht le Spáinis an sin Latina or Latino an sin Spáinis ó bhearcha cheas. Ach, mai hel sa Spáin tá mé an gachar daoine trí Spáinis agus níl fáibre bé
agam réalaí agus tá an teachsús le rudí gatapaí agus mar sin de ríistá a lán líní, a lán actranig, a lán éannig cinse ina gcónaí sa Spáin ó bhfuil ó bhád níos compardaí leis an Spáinis ná mé féin ach is cuma chala cheapan daoine eile is cuma cá bhfuil tú gcompráid le daoine eile a rud is tábhattaí an bhfuil tusa sásta leis an level atá ad I dteanga éigen leis an Gaeilge mar hampla mas rud é bhfuil tú fólam na Gaeilge má tá tú fearfa nó baclainn den eile agus cad dearan daoine eile ach mas rud é nach bhfuil tú sásta well iontu gan is tá seansad tá fios a chur an dteanga sin nó de level is tócha sa teanga sin. So dúirt mé tá mé géirí teanga eile ó ólam agus I gcónaí ní a gcónaí actually ach I gcónaí bhí rud éigen is tócha chuúlmainn sin ag rá nach méid sé go deas an adális a labhairt agus leúpla bliana nús le rih a thosaí mé ag fólam na adálaise beidir gra mé ag fécinn rud éigen nó ag éisteacht le podgréil agus tháinig beganí na adálaise súsagus bhí mé le tá mé an chuid se sin a hiiscint marall ghfuil sé sa clán chéine is dócha agus ghfuil sé cosúil nó soch cosúil leis an Spáinis agus nuair bhí mé ag léomh na adálaise bhí mé le tá lán focail an sós níl siad cosúil leis an mBéarla ar churbe ach marall ghfuil an Spáinis agam tá mé le iad a hiiscint so dúirt mé na mé sé go deas arís ní mé gra mé le tá mé hon an adálaise ólam ta glán bhí áhar go fearfa nó éonúirt mar sin ach dúirt mé tá mé gur túsa chuir leis agus just rís habí eile nó chathaimsre eile a bheith agam sin ó chuí a thosaí sé domsa leis an Spáinis ní rá nach chathaimsre ar dús ní rá plán agam chun bogu gotí an Spáin just dúirt mé ceapan anar sé rih lockdown nó bhí sé rih lockdown bhí sé ire an tairí 2000 is an éideag agus dúirt mé tin mé beganín Spáinise ag an am agus an sin chu sé ó é go bí go sí go dtí agus trisúpla blion bhí mé I chonaí an sin agus bhí mé an I a labhairt sách má. So Arénas dúirt mé tin mé rud céine leis na adálas agus I gáhas fé cethir bhí mé fólam na adálaise ach ní go dtíana cean san na rudaí agus bhí mé gglairtfhí seo go minic ar an budcréile an nuirí bhí mé ag tíireasteach ar an adálas agus freisin bhí mé géirí an gitar a ólam an nuirí ach rud amháin a bhí fíorthabhtach domsa an nuirí ná bhí sé gan éon ílach a chur ormsa chun a bheith ag déanú na rudí seo mar gcónaí bí mé beagnaíon is tócha áireanta dín orm féin agus bíonn sé ok listen caiithú é seo dhéanamh caiithú orchléig a chathú ar an gitar mar hampla caiithú orchléig ag déanamh an rud seo caiithú a bheith gopur cúgóir ar chléig ag déanamh rudí le leanúint in an lé agus fiú ag an tíir seachtainna áireanta man bhfuil mé ag déanamh rudí le chóirsa má tá mé lom féin tá mé ok ní féidir just a bheith fécinn rud ag an ar YouTube caiithú é seo dhéanamh é seo so dúirt mé Tá sin ma le ha lá rudí agus mar déir na gcónaí ar an budcréile cheapan ghfuil rudí agus tá siad céad fan géad dearfach nó céad fan géad dúilteach sa dain ó sa saoil ach caiithú is tócha bheith tuiscanacht na buntáistí agus na míbhuntáistí ó bhainein le rudí tífriúlas dúirt mé gáis fé chathair tá mé géirí na rudí seo dhéanamh ach tá mé géirí actually iad dhéanamh nuair atá mé ag géirí iad dhéanamh so man bhfuil mé ag géirí aon chhlaachú dhéanamh ar na adálaise nniu ní aon mé a mhórc man tá mé déint mé é an ládar gion man bhfuil mé ní aon mé sa mé eile sin bhí sé beagnaín aláfar gábhils fé chathair ach fós dóla mé an rudaí agus bhí mé gcónaí gáirí beagnaí níos fearr is dócha an tamar fad ach ag tear na bliana agus nuair tá Spáinis má tá ag fólam na adálaise or vice versa tá sé bhain níos éasca cinnte níl le méid sin rudaí le fólam ag an práid le ag fólam ó bhón na stócha from scratch so Fis go agus an sin ag deir gáhas fé cara dúirt mé ok gáhas fé cuaig tá mé rilé géirí díreasteach ar seo tá mé géirí dulgatí an adal ní bháin le haid an teanga mar chuidste ach freisin a bheith mo choní sa Spáin le ceir bliana nús ní bháin gohfuil an teanga cosú leis an adálas ach freisin cultúr na Spáine tá lán cosúlachtaí is tócha agus lán rudaí atá ag an Spáin agus atá ag an Idal nachhfuil ag éon lá teile so bhí sé tá méid sin ama catagam an seo sa Spáin ach níl éon ama a churbe catagam
san iadán. Mar ní ra mé an sa ach orháin nar bhí mé thart sé blin is ag díis ar leichen de sire sa róh agus tá sé sin an difriúil a stócha gomráid leis an thurs atá agam inis. So seo rilí me chéad ó mars geart san iadál. Agus dúirt mé, ná méid sé exas dolan sin ar fa caiiciis nó beidir bríg níos mó agus beidir má hén sa go má é dhéanú cúpla óir é ri na blianas. Dúirt mé ráis is a chéad le san bblion Hartar bhí mórta mí fiara mí áibre rachmain sin ar fa gáteachtain agus fan go bhheicmis bain seans agam arís aithne a chur ar cultúr nua a cultúr atá 6 cosú leis an cultúr ina bhfuil méid sa Spáin agus bain an aithne a chur ar daoine nua agus just dá láit ag an nua mar is even am sa bhil is even am an Spáin bí méid leabhart fuhíí an tam ar fad ar an budcréile ach má tá tú in éon áit just cuma má tá tú in neamh nó an áit is fearfas a dhaoine má tá an sin an tam ar fad tá tú gurí éilú is tócha ar fear seaachtainna nó caiiciis orna go i ritheann le bliana just dá láit ag an eile. Ach dúirt mé, really, ní hat níon sé lom just dá láit ag an ar fear seaachtainna nó fiú cuaig nó sé lá ar líon de sir omláin agus sa bheith daanú na gná rudaí líon de sir a githúach gach lá ag dulamach gach íthe nó nuirt mar sin. Dúirt mé, tá mé i ggurí dá láit ag an ar leid jet lá, beidir caiiciis agus go buach an saoil céine a dhéanú nó an saoil céine bheith agam antá agam Spáin ach na rudaí céine dhéanú ach just san iadán. Mar hampla, tá mé ag tafaidú inis ag mbearla, nó ní mbearla ach a hénsaigh ar madzin agus madzin nua deir mé chuim méach chun beagnaín bricfásta ihu san áit dúr cannacha leis an orsan in bhfuil méid fannacht agus an sin just chuim mé ar siúlóid agus tháinim rais agus tá méid dúr taréis tús a chur leis an obair agus sin díoch chud dhéanam is sa bhil. Tá mé an dulmach i gri go luath a rís rud eile nach mí ag déanú te an lá nar tá mé ar léon de sire ach rud a dhéanamh go minic is sa bhil. So tá sé go deasteach an seo is actually just gná héal tócha bhagam agus gná schedule bhagam. Now thug mé cúpla lá sir ón obair an seachtains cat an chéad cúpla lá bhí mé géirí beidir dheagnaí níos mód in a rudí léon de sire a dhéanú agus bhí mé é Milan ba mé gglaart bhí sin bhí mé Milan le cara aigen ar aonos. So just dúirs mé nach méid sé jazz teachtan so ar feadh cúpla seachtain aithne a chur ar áit ag an nua an áit just dul a rís go whatever Mallorca ar feadh déir seachtain amháin an áit just dul go Little Sam mar hampla áit ag an eile san iadál an róh ar feadh seachtain amháin agus an áit sa bheith lán le tuairisóirí dúirt mé tuchamín so a lán cóirde agam a rá aithne acu ar an iadál daoine béid siar a rá ina gcónaí san iadál ribhise dúirtí lom cinsa go dat nóach Bologna go mórlaat mar tá an chorthróíocht sin eici tá an rudí ar siúil agus says caiir says vibrant mar déirt ar mBéarla ach ag an am céanna níl le numarcha tuairisóirí níos ar rohór tá sé sábháilte just tá an chorthróíocht ceart eici is tócha. Beidir go méid mé an dul gáte an cosúla Milan nó an róh ach ar rís bugan hí rohór an numarcha rudaí ar siúil agus ní níonn sé sin go mórlam agus an sin seans go méid mé an dul gáte an cosúla níl sam Lecce nó Empoli nó Ferrara nó áte sa le sin a buganí rohheog buganí le tránach so ceapan agus níl mór an te Bologna feice agam go dtí seo ach ceapan gur sé mar an chinine ceart an sacht an so go Bologna so tháinig mé ar an Gaeilge bhí mé ag etilsteach go Bologna ní raibh sa ach ar feadh íomháin agus bhí arm dul díreach go Milan mar an tá cara agam atá ina chónaíonn sin san Elvéis so bhí Milan mar is tóchan says halfway point adrin so thuúmann an sin bhí an seans a gin dul go dtí go buach féim sig fannacht i Milan ar feadh 3 lá agus rinneid neartúin sin so bhí sé sin cosúla léhann de sire is tócha tíhaiste de má léhann de sire níos mó agus rinneid ní ra méid chobar ar churbe agus rinneid
is tócha bíoganín sightseeing agus cúpla rudí níos tuairiscí, cúpla rud níos tuairiscí go leiscail agus bhíimiid ag githe amach agus chuimiid gotí an cluiche actually idir an Idal agus an Gearmáin sa San Siro an déirdín bhí sé sin anna cool. Is cuimhnam fós actually cuimhna sách cool agam bhí mé hartar 5 nó 6 bliain a dís ceapan agus bhí mis agus me dreithir níos mó me dreithir bhí sesin a gcónaí ag imirt PES 5 Pro Evolution Soccer 5 sin an chéad físclethe ceapan a dimmer mé agus mis níos óga agus a gcónaí bhí sesin ag labhairt faoi nar bhíimiid ag imirt cluiche an chuir sé an San Siro mar an stad stocha mar an stadium. Mar bhí tú an stad a fiocu, beidir gur sé Barcelona na whatever Bayern Munich a bhí tú an cluiche a chuirsúil sa San Siro nó Anfields nó éát timppel an dain agus dúirt sé i gcónaí caiith tú an San Siro fiocu sin an stad is cool dain agus is dócha rudí cosúla sin fan siad leat chlí agus a gcónaí bhí sé an sin agam mar seo an chéadúir an céad chans a bhí agam chun dulgadtí an San Siro agus forréir tá plan acu chun é a scriosú ceapan bhí siad chun é a scriosú i mlíana ach an ismail ar na Winter Olympics a bhain sin an bhlíonn se thugan níl siad chun é scriosú gotí an siad an bhlíonn se thugan ceapan goil siad mar sin ní bhaid siad chun é scriosú gotí 2030 ceapan agus just tá sé cool an cuma atá ar agus is tócha an star atá buinte leis mar go mín AC Milan agus Internazionale i gimmert sin Inter Milan sin an tanna meile ar an glob sin an ceapan i Milan rilí i gcónaí gléatar Internazionale arthú bhí sé anna cool agus chun an Idal na Gearmána a eáil is tócha cluiche soch starúil bhfuil ní cluiche starúil ach mar hapla bhí mé léamh an papar nuachtáin mád na chluiche agus bhí an lista acu le gach óir a dimmer siad in chéile agus bhí sé 2006 mar hampla sa chluiche leatceannis chun an dain sa Gearmáin agus bhuaí an Idal is cuihuilm actually fécans ar gluthe sin a rís seansgur sé sin mar cean sanna céad cluiche ó honach mé I a héal rilí mar honach mé fécans ar an soccer hart ar 2006 ceapan is cuihuilm beagganín de churn an dain I 2006 ní cuimhní mór an rih sin beidir an FA Cup final an bblin sin Liverpool agus West Ham a Crain Sliman so an láirt faoin soccer agus le cluicheile ní ag 82 ceapan agus bhí lán is tócha meetings an a choúla idir an dá hir agus hir an a choúla star na hórpa seachas an soccer freisin so bhí sé anna cool chun fixture cosúla sin eáil agus beidir an rud is cool ná chun an anthem ó an náisiúnta na Hidála a chostal rih an cluiche bhí sin anna cool mar gandát well ní gandát ar nó bretan sé ach domsa rénos sin an tar an náisiúnta is fearr timpla da as na cín atá clostam sa stocha nachfuil le beidir fihin ó trocha ceann clostam tá bhhad níos mó cí nachfuil clostam go dtí seo na héal níl ó an náisiúnta in Kazakhstan nó ó an náisiúnta whatever Fiji clostam rih seo gcónaí bín siad na cín céanna an tamar fad tú géiste cló ceann na Franca ceann na Dála ceann na Gearmána mar hapla bhí sé anna cool chuna bheith sa San Siro le hartar beidir 5,000 nó 60,000 I Dála go canú Fratelli d'Italia ó an náisiúnta na Hidála anna cool ar fad bhú an Gearmáin chluiche dó a héan ach fós bhí sé go deas chun cúpla cool colorénos an rud is measa leis na gluichí sin ar a héan tú agus bíonn sé 0-0 láds a láds agus néchan tú aon rud simúil so bhí sin deas ar énos chun cúpla cool eáil ire a chluiche thuúmins gotí an gluiche sin agus just an gná rud eile timppla na lean thuúmins gotí an Duomo an sin an sépéil nó an ordag leis an bhór I lár na Cathrach agus an Piazza de Duomo an Cearnóg mór ó sa chóir rinnemas cúpla rud eile nach rá ar aon asúmins go Iarsalan anna cool an Iarsalan de ólaíocht agus star an sin Milan bhí lá rudí ólaíocht agus technólaíocht ceapan bhí sé sin cool thu mise go cúpla sépéil freisin na gcónaí agus
go háirithe náit éigean sulla sin idáil mar ealgóil gach sépéil chomhmór agus an méid sin airgid catsa arthúb I gcónaí is maithlam dul isteach go sépéil randomach agus éáil agus siúil timpeall agus síos beidir a fra deithnóid agus arís is tócha gahar ceile má tá tú géirí dul isteach go sépéil an suntasach agus le lán rudaí agus an bhór caithí tú dul go dtí an ordáglas nó an ceann beidir is cáúla ag tá sé gas le tá sé funny an seo san idáil is féidir le just ein sépéil a fiocu an léirscáil. Ceann randomach ceann an a bheog dul isteach an sin agus fós tá sé wow, féchar seo tá sé gosúla an Sistine Chapel an sin an síláil agus an méid sin Jalva, statues agus mar sinse an cool fad sa hui mu go cúpla sépéil freisin agus hiúnas isteach go banis actually bhí banis ar siúil Gans ag banis an a bheog san nuirmid gate crashing bhím fós arís tá sé seo kickoh mór agus atá na sépéalaí bhí muinte sa sépéil agus an banis arsúil agus bhíimiid ar leiad 60 méidir nó 70 méidir ó gach den na pórteach sa banis ach bhí sé sin sachúil agus just lá rudí défriúla agus bun mé tana bheits me lean bhí sin níos fear ná mar cheapmé mar de an ná ní hat níon na cathracha an bhór cos le sin lom ach sin rása tar trí lá bhí me bhí si go má ach ag lam céile is just an numar go daoine agus na go ná rudaí a chur na steacharm I gahar mhór numar go daoine numar go rudaí ar siúil so bhí me sásta inné an teachtarrás go Bologna agus is tócha mo chuid záma a hosú an seo mar sceart mar ní ramainn sa achar fra íháháin ihe te chédín. So bhí sé go deas an teachtarrás an seo ach brúna tanas mar bhí sé go má agus bhí sé níos fearr ná mar ceapna ní raibh sé chomhtóirstaí ná mar cheapna. Fós ag siúil timpeall na hása beidir 8 fan géad an am 9 fan géad an am an adális sin an sanga a chluistear agus seachas beidir timpeall an Duomo agus na sites anna chaúil agus anna tuairsaí bhí sé just idálaigh timpeall na háit agus tá níl sé sin go mórlam ar haon tú gát agus níl sé is sto go water down leis an tuairsaíocht nó le éis eachtrainnig ag teachsteach agus tá sam gur eachtrainnig mé féin. By the way, so ní mé tuairteach faoi tuairism leanúint mar sin ach just Tá mis seo bhád ní sásta náting sú le Bologna I gcompráid le Milan. Tá mis seo bhád ní sásta nátegan cosú le Seville I gcompráid le Barcelona. Tá mis seo bhád ní sásta náit well, ní raibh sin ribh seo a cinnte go bhéic mé ó bhád ní sásta náit cosúil le La Rochelle, Beidir nó Lille I gcompráid le Pors. Digan tú so anis arás I Bologna agus níart plan agam tá mar a gobar an sagt an seo ach níimeach ag téanana beidir gá nó trí nó ceir rang I rith na seachtainna just an cuineáil gan óthach agus seach sé sin just content bar ar nó an rudí inta leis an content le rudí cosú le Gaeilge Weekly rudí ar Patreon ar leanúint fi seanaí don Mian ó síalta tá mé lán na rudí sin a chrothú nuair tá mé géirí ní léon ó caiitú a bheith an so ag a héana clog ar mórt caiitú a bheith an so ag a trí clog ar an Zéad Jardín agus mar sinse. So tá sin go deas so ag géirí obair beagnaín agus a rís sin go deas gan a bheith ag airíonne ag rá níl táda le déanú agam cad a dhéanamh just rock mé amach rís an cafiol agus pizza bham ag an lón tíomh tá sin go deas ach tar éis tamil go háirithe dumsa agus mis sé gcónaí géirí a bheith golbeir rud éigean nó ag crothú rud éigean nó ag déanú rud éigean just bíonn sé buganí le dránach so tá sin go deas scoil mé an trí nó cheir ó beidir den obair dhéanú agus níos sin dul amach ag ri I bórca éigean búla le duine éigean an ocht whatever rudí difriúla dhéanú agus an chothrumaíocht sin a bheith agam agus ar nóí tá an tá deargurm le fust ghfuil mé an é sin a dhéanam mar daoine eile caithí siad an lá omlán siar nó an seachtain omlán siar a hóáil nó caithí siad a bheith gobar agus níléon 6 middle ground idir an dá rud so tá mé fearmhuíocht a sin tá si go deas cin planna atá an don seachtain seo well, ag obair beagnaín ag bualadh le cúpla duine friúil sa mutual friends dá go an seo Bologna nó daoine bhfuil mé I dteagháil nó beidir
líon Facebook, Corda de Corda, Friends of Friends agus Persinja, agus gurí nach chur an áit ag freisin muintir na háte, a chun maith leis sin tá mé gurí beag níos mó taistil a dhéanú nóid tá mé gafa leis an Formula 1 sin an tagart seachtainú chuig an Formula 1 the weekly reference, so tá lá sin a fíorcháilú congruach de Bologna maidir leis an Formula 1. Tá an tá cúpla circuit actually, tá Monza, ná tá sin óhád níos congraí ná Milan ach ní acamén sin nar bhí mé i Milan, ach tá ceann eile dar bhanam Imola, so sin in áit dar bhanam Imola. Níl seach 5 nóid an strain ó Bologna, so tá mé dul an sin níos an beidir an dawnach, beidir go bhainní mé gotí an deir seachtainna. Tá an tréinacha san idal do chreid, jeez, chuí mé ó Bologna go Milan an sin iné, agus níor thug sé ach clig, agus níl, caiitú féchans léirscáil, níl Bologna agus Milan an chongrach le eile churbe. Tá siad beidir 150 km, beidir níos mó. Bologna to Milan, caiith mé Google íanam seo. Ach, tá si do chreid a fiú Imola, níl sé dír canacha le Bologna churbe ach níos seach 5 nóid an train. No, tá seartar 300 km. Idir Milano agus Bologna tá méid sin teangacha is my laptop tá sé ag churasam ach anos 300 km agus níor thug sé ach amháin an train a gcomhpháirtíocht le Gaeilge go Gnáthleagan is sin nach thart 200 km 250 beidir agus tógann sé thart 2 uair go le an train. Ach, arénos, tá mé an dul go Imola agus tá Imola anna cháúil beidir, well, tá sé fós an féileire. Bín Ross óháin ag an circus an sin gach bliain, ceapan de an áid deire ní bhealtainna, so beis siúil rilí gan sé na seachtain, agus sin a lát a fór an sinne bás, so muna bhfuil mór an aithneagah saoil Formula 1 an sinne sin ceann na tamánaithe is fearr a lándaoine dearann siad go raibh sesin mar an tamánaí is fearr is dar Formula 1 ná bín an argóint idir sesin, Michael Schumacher, Alan Prost, Lewis Hamilton, beidir Fernando Alonso freisin, beidir Jim Clark, Fangio, sin é réile. Agus a lándaoine beidir má dhéanana tú pól agus mas ruí go mín tú ag cuairtú lína beidir lista okay, an ranking, an to finish of ranking to na tamánaithe is fearr is star Formula 1 gan ná níos minice ná aon den eile bín an sinne mar iver a hén sin áit a fór sé bás agus actually tá an circuit ná ní bhaim an dul seach gotí an circuit ach tá an circuit díorcanacha le Porc agus tá an memorial le sinne mar go bunas tá sé dechar chun míú ach an cúne agus an áit díreach a bhí an crash aige agus an áit a fór sé bás. Tá sé sin dír canacha leis an sais churán the limit or the border leis an Borc. So tá memorial acup sa Fork. So tá an Porc sin oscailte don phobal don phobal tá an dul isteach agus tá an a ládíine fágan siad rud ag an memorial just san mar tá sé díreach sa spot really páirtar 2 bhéidir ón áit a fór sé bás. So tá mé gurí dul an sin agus láte eáil agus baitún fós ba mé an chuid sin circus eáil ní bheith mé an siúil an circus ceapan mar ba sé dúnta. Ach ba sé deas an dul gotí Imola agus freisin aithne a chur an áit a rís is maith an dul go áit bheag níl beidir ach níos an 5,000 duine ag Imola, beidir beag níos mó, beag níos slú. Ar chuirt méid san daoine fíor idal atá níl mór an tuairsaíocht an sin, so beis go deas just tróna a chathú an sin seachas gachar do maidide leis an Formula 1 freisin just siúl timpeall na háte agus caifé bheith agus tucha bheith máte ag an siúl timpeall me leabhar a léamh agus rís tá an train allrás éon ó bhfuil mé i ggéirí. Chomh mála sin tá mé ggéirí dul go Maranello, so sin an áit ó bhfuil an mothercha Ferrari, the Ferrari factory, ar nó tá Ferrari anna cháúil cinse an éan is cáúla is star Formula 1 agus níos sin ach beidir leabhar ó Bologna. So tá Bologna áitiúntaach mar sais epicenter nó áitéigen ó dul go láit na difriúla maidir leis an Formula 1 ach tá irsmalin acúb tá muséum acúb an sin i Maranello
agus ní chusnín sé beidir €50 €2 fethe an dul seachan sin agus tá lán Ferraris a eáil ó star Ferrari ó star Formula 1 so ag tú go mór le sin ceapan goach mé sin beidir ar an ine ach fan go bheith mé bretan sé ar an obair agus rudí difriúla agus ceapan marach mé átáin eile an teachtain se thugan like ní aon áit buinte leis an Formula 1 ach just an dul áit an difriúla agus lá chathú just Tors lei a dhéanana beidir goháin mé Harryach nó ceapan just rachi mé hart ar 9:00 nó 10:00 ar mátain agus tuci mé ras an sin ag 8:00 nó 9:00 an sin níos déanaí sa lá tá mé gurí well sam so más seans a lá daoine a thosaí géisteach leis an budgréile seo níl siad géisteach ag an bhainte seo mar tá leabhar déanta agam inis so seans scúil si directoréis an budgréile bhuacha beidir gra sé níos fearr mar smuoin fan is seo ará ag tús an fudgréile ach má tá aithnaá ag aon duine ar an idal agus tá ein multi agah man se le átainna le dul mar ba an fudgréile seo ag teachtamach ar an gédaoin ní bhaid dulga on oscatí beidir an íana nó an saharn so tá méid smuoine faoi dulga Ferrara tá agam ó Bologna tá sé gohíntaach tá tún an tíomh siad óir clig Tá an dulga Firenze, so sin Florence, tá an dulga Imola, Maranello, Parma, Modena, Verona, ceapam níosach or clig nó beidir níos lú, tá áit an Ravenna ceapam ar an Ghosta, ach an áit miseag smuoineh dul ná Ferrara. Mar arís bhí mé smuoineh dulga Florence, mar thula mé lán rudí deasa faoi Florence ach ní ha níon áitna an a bhórlám agus le an tuairisíocht. Tá sam nach bhfuil Florence allhór nach bhfuil sé ar level céine le Milan ach dúirt mé atá sais fix agam iniste áitna an bhór tá mé géirí dulgáit níos tradiisiúnta níos seanáimsíthe ach seanáimsre i meach jazz so tá mé smuoineh ceapan pole position anis sin dulga Ferrara ar bhrá lá óháin ach na mé cinnte bhí a lantíine ag rálam gohfuil Turin an anías ar fad ach tá sé bignaín roáda ach be mar rastan idal sin a rud well cúnaide ní bhíon is a tríomh cad a th loí sa táciíach tá smuoin bhagam an teachtar aspéidir ar an tairí beidir túsceart na tíre a ríis mar beis anite neisceart na tíre ag an am sin ach beidir dul go áitina so le Torino agus Genoa agus cúpla áit tá sé óhhagus tá lá catharcha friúil agus taníonn sé sin go mórlam le áit beidir marall gur rugú agus tóga mé in áit nach bhfuil cean ó chuig chathair ceart a gin blá lia churca Gaeilge limnach agus béal féirste dtíire sin ri in air ní léana te le fiú Gaeilge agus dtíire tá sé Jackar an rá gur gatharcha iad ri in áire. Beidir mar sin is ílam dul gáit go leis an Spáin a nidal an Gearmán agus tá méid sin áitna. Is féidir le cúpla bliana chaún so ag taiisteann sin plát agus fós ní bheith sé ar fad feice ad. So ag smuoineh fi dul go Ferrara ach má taon multi a ggéimteire agus tá tú géiste le seo rih Tíirthimiid rih an saharn seo so rih an níú lá is fethe mar ba arm cinna dhéanú hátar am sin. Bí agalam liam.learnirishonline @gmail.com nó ar Instagram freisin sean rudínta cnirtá platform bioga tá an just multi aáil agus cóirla aáil ó ghaoine tífriúla so tá sé sin anna cool. Arinos, sin an plán dul sin áitina sin agus just tana bhainteas ag géirí an adálas úsáids an méide smó gur réidlam agus mis an seo agus an sin ag dulrás go dtí an Spáin gus bhfuil ar an dara lá mí aibran so sin an plán inis agus just lá an buíoch fearmhuíoch ghfuil mé seo agus gur féidlam just a bhain seo agus ghfuil an de agam mar tá sam an méid sin daoine muin sin agus bhrálo teacht an seo bhrálo teachtíine dá nó just éon áit ar fra seaachtain na ggó agus post sais flexible a bhacu agus mar sinide so fearmhuíoch as sin. Sinné guys ba rasrénos an teachtain segan mar is go nach níl mór an rudí ag teachtamach faoi láthair ar Instagram ach tá mé gurí é sin athrú má tá tú inar leanúint ar Instagram agus ar Patreon go leiscail más rudí gur rudí beagnaín ciún hall an sin le seaachtain na ggónús just idir láil le porc nó tíir seaachtain na porc agus go bhil sin ag taiisle go dtí nidal cúpla lá siar thógáil ach pí le pí inis ba gacrad ag tosú a rééis. So míle buchas as a bheith taú leis an budcréile mar gannach
Ba mar as an tacht an sugan ach le hainnis. Ciao, ci vediamo, arrivederci.